Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa dimanapun Anda berada. Hari ini gue datang di rumahnya Heril, saudara kita Heril. Kita makan konro guys, konro. Ya, bersama Ustaz Suwardi Rauf. Bagaimana? Ini konro versi aja. This is special for cook. If you wanna eat this, come here. This is for you, my friends and my brothers in the organization from the BPD or FK or HK. Please going to eat is Konro. Konro and Sapi. Konro and Choto. Contoh. Oh ini nih, konro nih. Kepala ada kapalnya guys. Sini dulu. Ini laki-laki bang. Jadi hari ini kita mau mencoba konronya Heril. Apakah ini bisa masuk kategori lolos atau tidak? Kita kasih sertifikat. Ya, kasih Uji sertifikat. kelolosan. Ya, uji kelolosan cara makan. Cara makan Atau masak. cara curara atau cara tes yang baik. Ini apa ini? Itu coto. Hah? Atau bahasa Makassar koto. Coto. Oh ini coto perut sapi guys. Ini mantap juga ini nanti. Oke, jangan lupa ikuti terus sampai selesai saya makan. Oke. Gimana duduk? Ini deh. Ingwan paluan dulu deh. Handu di palu. Gimana? Handuk kok. This is handuk. Mana yang lain deh? Dari Jat Kesari. Tari. Itu bentar main. Mana nomor nerake? Jadi kita mau mencoba dulu ini guys. Perut sapi. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked you to love. You wanna love me? Well then baby I have a taste. Tarik kau temat Paji. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. Nangirangan tak le. Contoh. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you Iya, ini gantal lah ini deka. Gantal lah. Lagi aja. Ini teman-teman semua. Ini kikis konto. Ini udah ngantrin di tadi menjajama. Oh, dia ini nak putus baju dari pagi pakai lagi mana? Apa? Andre macam apa? Lihat tu. I know you told your friend you're not
known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to as you fade. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Mana apa nih?